3번 ямар мундаг юм бэ 3번 мундаг байна 3번 Garay сайн ирээ 3번 мирэгт тогсоо миний өсөө Garay мандах өсөө Garay амина Garay тогсоо өсөө Garay yes тогсоо yes давай тассан боржоо хордны биш yes тогсоо nice 3번 비니티 잘딱쇼 한한 어쩌가래 3번 ononchite doğru hıçte 3번 doğru hıçte sen de var uşağı hıçte koy başçı doğru hıçte doğru hıçte gün 3번 Marş 3번 bravo Yağmur koyma koy bas 도그래 ne gidecek bitti çok aha koy bas ya za zıgır